Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi di sini. Yang selalu saya hormati kepada teman-teman barataan. Semoga kita selalu disehatkan badan, sehat walafiat, diluaskan rezeki, dipanjangkan umur, dan penuh berkah. Amin. Sekarang kita memikat burung serindit lagi. Ikuti terus videonya, jangan sampai ketinggalan. Ya, langsung kena kawan-kawan.
Kak, ambil saja. Oke teman-teman, sekarang waktunya kita pulang karena hari sudah sore. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman yang sudi kiranya menonton video yang seadanya ini. Jika ada kekurangan, saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai berjumpa lagi di lain waktu. Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.